Ok, tu le maw pa, i dotna pai pah nin maw. Ei Zomite pen koi tengah piang a maw, koi teng panin ah khangkhia hiam cih a tomkim in nong gen thei diam? A tom in ah, nong soi sei mah zong ahi zong na kham i soi ciang ah, a tom soi soi ci zong hun cing aw sau pia pa ban dan pa zong ah, i soi khit le zong pen a ngai a te ong maisak un ah, Zomite pianna, Zomite khanna cih pen vei tampi tak mipil misiamte zong soi khit in ah, a i soi dan pen kibang lo song ve. Pawlkhatte na Tim nuai a piang hang ci. Pawlkhatte na Tibet gam a piang hang ci. Pawlkhatte na Tim a kut a piang hang ci na. Kisutuak lo, kituak lo na, om neng nung ina kena, kisoi neng nung a ve. A yang tu, khat i soina le khat i soina kibat lohna pen, i picinna, i thupitna nei leleu ve. Ei Zomite pen, i pian i khanna pen, koi lai hiam cih pen, Tim a kut pan a piang hi hang e. Tim a kut pan a piang hi hang e. Tulai-ah Tim a kut cih pen khualianpi takin ah minam fom, minam fom tengten khopna khuapi hi in ah tulai-ah sawtpi tak kiteng in ah tu Tim a kut i ten lai in ah kial tuk in ah mi kikial in, kikial in ah, an nek in nei lo, tui deng nei nawn lo, i om nawn lo man ah cih nang si lo in ah a puk si, cih nang si lo in ah bak aw tabang kitam mahmah ahih man ah a tawpna ciang ah nupite, papite in ah mulkimna nei, itna neite in ah a tate uh sa ne in ah a tate uh suk tawh a lu khawng tam suk in ah tulai pan ah a khut tan ah khe tan ah bel sungah koih in tui nih suk in ah tu tawh a sa ne uh hi. Tulai tu bek tham lo in ah a sa ne bek tham lo in ah kinek lawm lai. Tunin nang ta san thong in ah, tunin kei sa ta san thong in ci in ah kinek lawm lai uh hi. Cina luna om le a salim laite ki-uh suk in ah kine uh hi. Unau Mualsingte in ah unau Zawngkhalte tangah pakhatte ne uh hi. Tu zong kham zo lo in ah kinekna, kingap kivalna a tam nih ciang ah Tim a kut ah kuamah teng zo nawn lo in ah mun tuam ngam tuam ah hong teng dan in ah pawlkhatte in ah leilu lamah pai, pawlkhatte leitaw lamah, pawlkhatte nisuahna lamah, pawlkhatte nitumna lamah, tua banah kikhen zak awk hun hi. Tu sung panah Jew mite ahi, Jew mite amau nisuah lamah hong tai in, Jew mi i cih pen amau a nam min tak pen Hebrew minamte hi. Hebrew minamte hi in ah tu sung panah Judah minam, Jew minam ci in ah kikhen lai in ah, a nampi uh pen Hebrew minam ahi. Tute pen nisuahna lamah hong tai in ah, hong tai, hong tai to, hong tai, hong tai so in ah, tulai pan in ah Tibet ngamah hong tun, Tibet ngamah khuangsa tu hi. Tulai khuangsa tak ciangin Tibet ngam i cih pen Sente thuneihna, Sente ngam ahih manin ah Sente lungkim zo lo ve. Tulai pan ah ngal in kido in ah Sente tawh, Jew mite tawh ngal in kido in ah, tua bangin kiman in kisat in ah tua bang om uh hi. A kimat a kisat uh ciangin a hing a kimatte nungak ahi zong tangval ahi zong ah a it uh a ngaih uh ahih leh pen Sente in zi nei uh hi. Tua mah bangin ah Jew mite in zong pen zi in mah na nei in ah tua bangin ah pasal mah na nei in ah, kum 10, kum 30 ciangin ah amau Sente in ahi zongin ah Jew mite in zong ah a si khinsa sa hi napi in ah amau na si lo in ah mi zi mi pasal na omsak ciangin a tu a tau deuh kiman in ah tua bang omsak ciangin ah amau le amau a kiman a kisat suak hi. Sen kumpipa in ah hih thu a zak ciangin ah amau in ah Sen kumpipa in ah Jew mite uliante, a vaihawmte tawh kikumkhawm in ah ei pen i kimat i kisat hangin ah unau khat pata khat sungta po tu hi hang. Ei le ei a kisat, ei le ei pen a kiman suak hi man ah tuni a kipan ah kuamah kisat nawn lo in kuamah kiman nawn lo in ah khawl hi hang ci in ah khawlna bawl uh hi. Ahi zong tu bek tawh hong kam thei lo in ah Sen kumpipa a bangbang zong ah Sen min pen a Sente pen zong pu lo ing, a Jew mite zong pu lo ing ci in ah ngaihsun hi. Sente cih pen a tiu kang in ah a tiu ngek hi. Jew mite i cih pen a tiu thisan suak in ah a tiu nel hi. Tua man ah Sen kumpipa in ah Sente pen Sen kang ci hi. Tua ciang ah Zo mite pen Sen san ci in ah min phuak in. Tu Sen kang le Sen san pen tuni ciang dong in ah Sen san, Sen kang kici in ah, tuni zong Sen gam ah nam nih teng kawm in tu pen Zo mite le Sente ahi hi. Sen san a ci kici khempeuh pen Zo mite ahi hi. Sen kang a ci khempeuh pen Sente ahi hi. Tu tawh amau kilemna hong bawl in ah, sisan hong ne in ah, tu lai pan ah sisan hong nek tak uh ciangin tuni ciang dong in ah kuamah nang Sen, nang Zo mite, nang Sente kici nawn lo in ah Sen kang, Sen san kici in ah unau pata in kibawl in, sungta putu in kibawl in, tuni ciang dong kuamah kikap kihau kiman nawn lo uh hi. A khatna le a nihna le leu ah Sente, Sen sante hon khat hong tai le un, ni suahna lamah hong tai le un ah, tu lai pan ah mun khat ah hong tung in tu pen Lusuangte khua hi le uh hi. Tua ciang ah pawlkhatte pen leilum ah taito in ah, tua taitote pen a hiau a kisei nawn lo in ah, tu in en Nepali-te kici in ah, Nepali-te le ei Zomite pen unau khat pata khat hi hang ci a, i telna a sei lote zong sei le uh cin ut lai ve. Tua man ah tu lai pan ah hong tai in ah Lusuangte gam hong tung uh hi. Lusuangte bel ahih leh Sente bawl bangin bawl lo in ah, lawmta ngualta bangin ah bawl in, ki-itna ngaihna kinei in ah, luso khawm singpho khawm in hong om uh hi. Tu Zo mite in ah khua sa in ah tua khua pen Pupa khua ci in ah khua min vawh uh hi. Tu lai ah Mawngkung suan in ah, Mawngkung lianpi, Mawngkung suan tak uh ciang in ah Mualsuang phut in ah, Mualsuang zong phut uh hi. Mualsuang tu ciang dong in ah a Mualsuang phu leh tua a Mawngkung phuan uh pen om lai hi. 60 le 60 kum in zong a mawng sing uh lianpi tak pha zai nei nai tu om lai. Tu zong kuaman khuih siau tawh om lai ing hi. Tu tak pan ah Lusuangte in ah i pu i pate Lusuangte ci in ah om a hiam cih leh pen amau a nam uh sei ding ciang a, a beng tuk uh zum to in ah, a dek uh pek in ah, tu man Lusuangte a ci hi ve. Lusuangte ci in tu in Kawlte ci hang hi tute maw. A hiang Kawl, tu Kawlte in ah i pu i pate kua kua nei uh hiam cih ciang ah, tu Pupa khua hi uh hi ci. Kua minam nei uh hiam cih ciang, Zo mite hi ung ci. Ahi zongin ah amau in ah Zo ci sei lo ve. Pupa khua hi ung ci, amau a pau nawi in ah, ahih manin ah a cih ciang ci sei lo in ah, Zo a ci uh ciang ah Zo ci ve. Pupa khua ci in ah Pupa Zo kici in ah, tu ciang dongin Pupa khua kici nawn lo, Pupa Zo kici. Zote pen tu Zo kici nawn lo, Zo kici in ah, tu ei bang Zomi kici ve maw. Tua i gam sungah Zote bang in ah a mi deih lo Zo mah kici vin lo tu lai maw. Tua in ah tu lai pan ah Pupa khua, Pupa Zo ah kum tampi teng kidak ciang in ah, hon khat nitumna lam bang tai le uh in ah, nisuah lam tai nawn lo, nitumna lam bang tai in, tua hong tai tak uh ciang ah Pakhup le Mawngkuria hong kisuan in ah honpi khat hong tai in ah, hong tai tung, nitum lam bang tai, hong tai in ah mun khat ah khua hong sa to in ah, tu khua pen Pakhup khua tawh ei ci in ah Pakhup khua kici uh hi. A Lusuangte Kawlte in ah Pakhup khua ci sei lo in ah Pakhuku na ci le uh ve. Tu pen Pakhup khua om nawn lo, mi tamzaw in ah Pakhuku ci ciang tu ciang dong Pakhuku kici hi. Tu Pakhuku le Lusuangte gam kikal ah luino khat om in ah, tu luino pen Lusuangte zong ne, puansawmna zong nei. Tua ciang ah ei Zomite, Zomite zong pen puansawmna nei, kisilna nei, nek zong nei. Tu bang in ah kizuan kinkhawm in ah, ahi zong in ah a khua uh le kikawm khol lo uh hi. Ahi zong in ah lokuan kal in ah tangvalte lengkhawl ci in ah nungak hoih om leh Lusuangte in ah man in ah laksak uh hi. I pute, tua Zomite in ah a seih ciang in ah la leh zel tu bang in ah i bang kici lo uh hi. Tua ciang in ah nungak hoih om leh tu Lusuangte in ah laksak pai uh in ah, amau hong ngai loh nang uh, ngei loh nang uh ci-in ah tingtui kibuak uh e. Tingnah na sia uh hia? Tingnah kibuak in ah, tulai pan ah tingnah buak teng lusuangte in Kawlte na deih nawn lo in ah, tu bang in ah i ma ci lo hi. A hang amau inn a tun uh ciangin ah silkhia in ah a ngeina mah hi na hi. Tu Pakhup khua, Pakhup khua cihna ah sawtpi tak tengin tu tak pan ah inn tuan inn tuan uh a khua kisa kisa in ah zangam teng hong dim tak uh ciangin ah amau Ziau mite pen mualtung singtang gam uk uh ahih manin ah sa vaivai in ah sing, sa vaina vuah ngam hoih a om uh in ah, ciang mun nuam a om uh ciangin tulai ah singtang gam ah hong tai uh hi. Mizote tua a Mongkolia suante pawl hong tai masa in ah tulai ah Kawl pan, Pakhup khua pan hong tai to, hong tai to in ah amau Mizote pen tai to, tai to in ah India gam tung to uh hi. Tua khit ciangin ah ei a Zomite zong leilu lamah kitai in, kitai to, kitai to in ah Manipur gam, India gam ah kitung to hi. Tua ciangin ah Kan Palet, Palet vuah i cihte leu pen Khalkha i cihte hong pen amau tui tawh lamah tai in ah, tu in ah amau Kan Palet, Palet vuah Kawlte tawh kingam ngei uh hi. Tu in ah kiken kek in ah, ken ah tu bang in ah ki-om hi. Tu in ah ei Zomite pen tu bang in ah kitai suk kitai to in ah, tuni tak ciangin mualtung gam kidim kei, mualtung gam ci ciangin ah Isaiah in ah, Isaiah a lian 65 a no 9 sungah a i thiam cih leh pen Jakob suan Judah mite thupha ka pia ing a, amau gam in mualtung gam a luah ding uh hi. Ka it ka tate tua gamah teng ding uh hi ci hi. Na en vo, Isaiah a lian 65 no 9 sungah tua ci-in ah, tun, tu la, tua gam teng, tua om lai teng tun ei Zomite kidim in ah, ei Zomite tun ah, i tenna i gam i lei pen koi lai teng hiam cih ciangin ah Mizo gam teng, Manipur gam teng, Khalkha, Falam, Matupi, Kan Palet, Palet vuah teng pen Zo gam a Topa hong piaksa hi. Tu banah, Kawl lusuangte tawh i ngam ngei pen tua a tuitawina uh lui nu khat pen a kim a pam lo a kisuah tak ciangin ah a lui pen hawktui pen za luan luan un a lo ba luan tak ciangin tu hawktui sungah tu ngai ban ah tu lui pen tu lianpi tak fata in ah tun a tu lui pen Chinduan gun kici hi. Zogam pan hong pai man ah Chinduan gun ci. Ei leu zong pen tu lusuangte a hong ci a cih ciangin ah ei pen sengpua i hih man ah, khualak pua i man ah Chin hong ci, hong ci uh hi. Tu pen sengpuate hong ci nawn leh Chin ci-in ah tu lui zong pen Chinduan gun ci uh hi. Hih Chinduan gun pen Kawlte tawh i ngam ngei pen lo sa thawi zong om ei. Mipil misiamte en leu ci i laibupi sungah Kawlte bel fiatkhiat ung in ah, hi American laibupi sungah Kawl le Zo ngam ngei pen Chinduan gun kici hi. Mipil misiamte en vo. Tua in ah tun ei Khamtung mi pen, i ngaihsutna tawh mai man ah tun tu laitak bangin pen, leilua tengte le leitaw tengte bang kitelkhel dawn hi ve. Tu bel i zak ciangin pen mi na mu le pen mi lungdam nei liangin, ai cia ei ngap no khat pen bang kiful lulung pen ngaihsun liang pen ngaihsun tak ding sam mai ngei. A za a ngai teng hoih takin ah ngaihsun ta uh.